Memang suaranya tadi di sekitaran sini. Ada terdengar suara. Kita coba dulu, kita cari-cari apa yang barusan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semoga saudara-saudariku semua dalam keadaan yang terbaik, dimudahkan segala urusan, dimurahkan rezekinya. Yang apabila ada penyakitnya, segera Allah Subhanahu wa Ta'ala mengangkat penyakitnya. Juga panjang umurnya ya. Amin amin ya rabbal alamin. Mari saudara ya, kita nikmati dulu. Ini kates atau betik pepaya juga namanya ya. Bismillahirrahmanirrahim.
sambil kita beristirahat, kita ngopi saudara ya. Untuk postingan makan malam kita tidak posting, artinya kita sudah selesai makan malam. Ayo mari minum saudara. Bismillah. Mungkin musang ada terdengar suara dari arah samping depan pondok ya, di perkebunan sawit. Kedengaran saudara ya, ada suara ya. Kita cek apa, kita cek aja saudara. Hah? Iya. Kita pegang kamera aja saudara ya. Bismillahirrahmanirrahim. Untuk memastikan rasa penasaran kita saudara ya. Memang suaranya tadi arah sini, di pinggir sini ada rumpun bambu. Memang suaranya kedengaran dari arah sini saudara ya. Kita cek aja, kita cuma ingin memastikan daripada kita penasaran, bukannya kita niat ini lain-lain ya, cuman niat kita ingin sekedar ingin tahu. Cuman ini sengaja kita ini ngobrol-ngobrol biar kalau ada yang membahayakan dia tahu dan mendengar kita lagi bercakap-cakap atau lagi bersuara ya. Semoga tidak ada hal-hal yang tidak kita inginkan. Ini di sini ada rumpun bambu sangatlah rimbun. Ini
Memang suaranya tadi di sekitaran sini. Ini bambunya saudara ya. Ini sangatlah rimbun, sangatlah padat. Di bawah sana adalah jurang, sangatlah curam, terjal, sangatlah jauh di bawah ya. Jadi ini pas di bibir tebing ini rumpun bambunya. Kita coba dulu, kita cari-cari apa yang barusan. Memang mungkin ke kamera agak kurang terdengar karena kamera kita sangatlah jauh dari sumber suara. Ini jauh ke bawah sana ya, jurangnya sangat jauh. Apalagi karena kamera kita sangatlah terbatas, karena kamera kita cuman kamera handphone atau kamera HP biasa ya. Ini bambunya, kita coba dulu, kita cari-cari, nggak apa-apa kita sambil ngomong aja saudara ya. Memang agak sulit dicari. Tapi kalau sudah tidak terdengar, kita biarkan aja saudara ya. Untuk apa kita susah-susah untuk mencari yang apabila tidak kelihatan. Kita arahkan aja ke tengah perkebunan sawit ini. Kita tuju arah ke depan karena di sini ada juga rumpun nangka. Mana tahu nanti si musangnya, kalau musang yang berbunyi, semoga saja nanti musangnya ini mengintai buah nangka atau ya buah nangka, karena di sini ada buah nangka saudara. Nah ini kirain tadi daerah sini, tapi kalau nangkanya belum masak, ini belum diganggu oleh musang ini. Tapi kalau kira nggak lama lagi kira akan datang ini untuk mengambil buah nangkanya. Oke, karena yang kita curigai di pohon nangka sudah sudah kita tuju, tidak ada apa-apa. Kita ke pondok aja dulu saudara ya, karena kita ini sudah sudah agak jauh dari pondok. Kalau udah jauh dari pondok itu tidak ada urusan kita lagi, artinya tidak dalam kendali kita ya. Oke, kita ke pondok aja dulu. Ini kita sudah sampai di penghujung kebun kita, artinya ini di pangkal jalan masuk ke daerah pondok. Ini kebun kacang panjang kita, jadi kita sempatkan juga untuk lewat di sini sambil kita mencek kalau ada hama-hama perusak. Ini jalan warga saudara ya, sampingnya. Jadi kita cek dulu tanaman kacang panjang kita sambil untuk ke pondok. Mana tahu nanti ada hama-hama perusak sejenis jangkrik, sejenis bekicot juga atau keong, karena di umuran segini sangatlah ganas keong atau bekicot yang ukuran besar ya, bukan yang bekicot kecil. Ini astagfirullah, ini bekas jangkrik ini. Kalau ini jangkrik ini saudara, nih ini membuktikan ya, udah dicicipi ini ha. Aduh, ada dua rumpun nampaknya. Itu satu rumpun lagi ya. Itulah kalau tanaman kita masih kecil, sangatlah banyak mara bahayanya, hama-hama perusak sejenis serangga juga.
sudah ada kerusakan, nampaknya dua rumpun atau dua batang ya. Kita cek aja langsung ke pondok, kita telusuri, semoga keong atau jangkriknya ketemu. Kalau ketemu nanti langsung kita eksekusi aja. Ini kita cari-cari aja dulu, kita sempatkan. Ini kalau umuran segini, kalau sudah dirusak, waduh, apain ke sini? Ngapain ke sini? Ngikut juga. Ya Allah ya Tuhanku. Peliharaan kita sangatlah setia, saudara ya, alhamdulillah. Iya nih, iya. Nggak apa-apa ikut. Ayo sini. Iya, kita sambilkan aja ke pondok, kembali kita ke pondok. Ayo. Sambil jalan kita ke pondok ya. Duluan pun nggak apa-apa. Tapi si putih jangan ditinggal. Itu si putih. Alhamdulillah selalu menemani. Iya, nggak usah ini. Iya. Udah, tapi udah ketemu kita sini. Ayo. Kita cari dulu ini perusak tanaman kita ini. Kita cari dulu. Inilah saudara ya, yang memakan tanaman kita terbukti. Ini yang saya maksud keong bekicot itu. Ini ya, kita ambil. Iya, awas dulu, kita ambil dulu ini Sangatlah ganas. Nggak usah dimakan. Nggak usah. Kita musnahkan aja ya. Ayo ke pondok kita. Putih. Ke pondok kita putih. Ke pondok kita teh. Ayo ke pondok kita, ke pondok. Pondok. Langsung naik aja, naik aja. Udah. Istirahat aja di pondok. Kehilangan tadi ya. Iya. Ini. Istirahat, makan dulu. Sepiring berdua aja ya. Ini selalu setia menemani nih. Alhamdulillah. Nggak usah masukkan tanganmu. Udah makan ya. Artinya yang kita cari barusan tidak jelas, saudara ya. Tidak jelas apa yang ini yang berbunyi. Apakah itu sejenis burung atau unggas ataupun sejenis binatang ini, hewan atau musang. Kita tidak tahu. Kita tidak mau untuk bilang itu suara ini suara itu, tidak. Yang apabila kita membuktikan, baru kita berani untuk bilang apa yang sebenarnya ya. Man, kamera kita agak susah juga ini, susah juga nangkap suara-suara yang agak jauh. Bagi yang tidak merokok, maaf saudara ya. Apa, mau turun? Turun kita yuk. Sini kita santai. Untuk pengecatan kandang kita, insya Allah 1-2 hari ke depan
akan kita kerjakan. Karena beberapa hari ini pekerjaan kita sangatlah banyak yang menumpuk, artinya yang lebih wajib. Alhamdulillah, semua kegiatan kita hari ini juga malam ini berjalan dengan lancar, baik-baik saja, aman terkendali saudara ya. Ini hari nampaknya udah larut malam, kita mau istirahat, kita mau tidur. Semoga di lain hari kita dapat berjumpa lagi. Mohon maaf atas kata-kata atau ucapan yang hilaf atau yang salah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.